Oh, Hai teman-teman, sekarang aku punya paket dong. Yuk coba kita buka. Nih, nih. dilihatin dulu loh. Ini. Balik-balik. Ya. Ini sekarang kita buka ya teman-teman. Ini coba dibuka nih. Adik mau lihat. Wow, good morning. Ini guys, Meme nanti. Ini dia guys. Ini juga. Ini lagi guys. Oh, mana? Ini celananya. Ini celananya. Dadah teman-teman, besok lagi ada paket lagi loh, boneka warna biru.